Deputada CNRT preokupa kona-ba atrazu distribuisaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 ba ministériu sira. Prezidente Komisaun C ne'ebé trata asuntu finansas públika preokupa kona-ba atrazu distribuisaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 ba liñas ministeriais, tanba bele afeta ba ezekusaun. Tuir deputada CNRT ne'e, atrazu ne'e mós bele fó implikasaun ba programa merenda eskolár ne'ebé dala barak implementa tarde. I ami to'o ho data horisehik, ha'u seidauk haree katak Ministériu Finansas distribui pakote orsamentu 2025 ba liñas ministeriál sira hotu. Ha'u mós akompaña katak free balance to'o agora ita seidauk loke, inklui mós portál transparénsia sei disponivel hela. Tanba ne'e ami husu took governu nia parte, bainhira maka bele distribui pakote orsamentu 2025 nian, hodi ida-ne'e labele fó impaktu ba ita-nia ezekusaun. Exelénsia Vise-Ministru, ami ko'alia hanesan ne'e tanba problema boot wainhira ami halo fiskalizasaun ne'e mak eskola sira liuliu merenda eskolár. Tanba wainhira orsamentu tama tarde demais, kuaze iha munisípiu barak maka fulan tolu sira labele ezekuta sira-nia orsamentu ba merenda eskolár, nia orsamentu ne'e fila fali ba kofre de Estadu, ne'e fó impaktu ba ita-nia oan sira. Tanba ne'e maka ami husu se bele karik, tanba prosesu hotu-hotu la'o lalais ona, governu labele impede iha. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru ba Asuntu Parlamentár Adérito Hugo garante katak dekretu ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 tama em vigor no Ministériu Finansas halo ona abertura ba ezekusaun. Kona-ba señora deputada Cidaliza ninian, ha'u hakarak resposta katak dekretu ba ezekusaun orsamentu 2025 nian entrada em vigor ona, promulga ona antes de 1 de janeiro, i ohin duni lokraik ida-ne'e, konvokatória hosi Ministériu Finansas halo ona ba liña ministeriál sira hotu atu mai reuniaun ho Ministériu Finansas hodi bele halo ona abertura ba sistema, nune'e ezekusaun bele hahú daudaun ona. Dala ida tan, ba preokupasaun señora deputada Cidaliza ninian, ha'u hakarak adianta katak progresu mak ida-ne'e. Governu fó resposta ba rekomendasaun Komisaun C nian Parlamentu Nasionál iha Lei Orsamentu 2025 nian atu adianta mais cedo possível dekretu de ezekusaun. Ami fó resposta katak dekretu ezekusaun halo kedas antes féria Ano Novo nian. I ohin duni 2 horas lokraik ne'e iha reuniaun iha Ministériu Finansas, konvoka ona ba diretór jerais sira hotu, diretór nasionais sira hotu, entidade sira direta i indireta Estadu ninian atu bá iha reuniaun ida-ne'e hodi ofisializa abertura ba sistema ba imediata ezekusaun orsamentu 2025 ninian. Projetu proposta Lei Orsamentu Jerál Estadu ba tinan 2025, ho montante dolar amerikanu biliaun 2.6, hetan aprovasaun husi Parlamentu Nasionál iha loron 8 fulan Novembru tinan 2024, ho lema investe iha infraestrutura estratéjika, hametin ekonomia no hadi'a moris di'ak sidadaun sira-nian. Adriano Verdial, Marito da Costa, GMN.